Halo? Halo? Co żeście tam? Ostaliście doma? Tak jak ja. To jest straszne. Godum bum. Przyszła wiosna. Klara blenduje. Ptoki śpiewają. A ludzie głupieją. Jak przyłazi wiosna, to wiecie, co się dzieje. Aj, ty mój dziubecku. Ach, ty moje tu kocicku. Wszyscy się kochają. Zaczyna się. A jak się zaczyna wiosna, to razem z nią ludzie chodzą na zaulity. Jak oni chodzą na te zaulity, słuchajcie. Jak chodzili na te zaulity kiedyś. Gretka, ja? Pójdziemy na spacer? Ohi! No pewnie, Gerard. Idziemy. Ja i oni się szli na te zaulity. Na spacer. I no teraz nie idzie połazić na spacery. To co my mamy zrobić? Jak zaulity, to ino w internetach. No ale jak zaulecieć w internetach? Są te różne roztomajte Tindery, inne jakieś takie. Ja to nie wiem. Ale mam do was lepszy pomysł. Można się dobrze przygotować. Fest dobrze. Jak się ma taki śpiewnik, to on ma całą część. Ino o pieśniach zaulitnych. Zaulitne, a miłosne. Dzisiaj będzie taka pieśniczka, co się mianuje W kolei woda. Tą pieśniczkę śpiewała Klara Paszek. Ona miała wtedy lat 73, jak to śpiewała. I była ona ze Suszca. I dzisiaj będziemy grać na takim specjalnym instrumencie. To nie jest śląski instrument, nie. Ale on jest bardzo prosty, może go macie doma. Ja wam zaraz wyjaśnię, jak na takim instrumencie można się pograć do tej piosenki. No więc słuchajcie, to jest kalimba. I ona ma tutaj takie blaszki. Na tych blaszkach są wszystkie te dźwięki, co na pianinie macie je na białych klawiszach. I na tym można całkiem dużo se pograć. I dzisiaj ta nasza piosenka ma takie dwa ważne akordy. Co to są akordy? To jest taki układ dźwięków, co przynajmniej ma 3 dźwięki. Pierwszy ważny akord, który my dzisiaj mamy, to jest F-dur. I na ten akord składają się dźwięki F. Tu mamy jedno F, tu mamy inne F, oktawa wyżej. Składa się też na ten akord dźwięk A. Tu mamy jedno A, tu mamy drugie A i dźwięk C. Tu mamy jedno C, tu mamy drugie C, a tu mamy trzecie C. Widzicie? Więc tutaj mamy cały akord. Ja? A drugi akord, który my potrzebujemy, zaś C, no to już my wiemy, jaki on jest. I do niego potrzebny nam jest oczywiście G. Jedno mamy tu, drugie mamy tu. Potem potrzebny jest dźwięk E. Jedno mamy tu, drugie mamy tu. No to zobaczcie się. Tu zaś mamy cały akord, więc mamy bardzo prosto. A jak kery są jakieś bardziej ambitne, to mogą grać się też tutaj na przykład. Można się też grać w tercjach. To jest bardzo popularne na Śląsku, że się kiedyś śpiewało w tercjach. Na przykład C i E. Słyszycie? Albo F i A. I one są tak poustawiane, że właściwie to macie tutaj te tercje. Ja, także pamiętajcie, dzisiaj nam jest potrzebne tu, te 3 blaszki i tu. Raz, 2, 3. Czyli mamy tak. Ta da da ta ta ra ta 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 ra ta ta
ra ta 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 ra ta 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 ta. W kola i woda, kochaneczku, w kola i woda. Byłych cię już dawno uwiódł, ale cię szkoda. Kochaneczko, byłych cię już dawno uwiódł, ale cię szkoda. Nie uwiedziesz mnie, kochaneczku, nie uwiedziesz mnie, bo mnie moja pani matka w kumorze zamknie. Kochaneczko, bo mnie moja pani matka w kumorze zamknie. Niech cię tam zamknie, kochaneczko, niech cię tam zamknie. Jak ja trzasna pięścią zamek, to się odymknie. Kochaneczko, jak ja trzasna pięścią zamek, to się odymknie. Nie musisz mnie kraść, kochaneczku, nie musisz mnie kraść. Ino mojej pani matce do kolan upaść, kochaneczko, ino mojej pani matce do kolan upaść. Byłbych upadą, kochaneczko, byłem upadą. A jak ja ciebie dostanę, bydem okładą, kochaneczko, a jak ja ciebie dostanę, bydem okładą. Nie musisz mnie bić, kochaneczku, nie musisz mnie bić. To ja ci po prostu powiem, pocałuj mnie Kochaneczku, to ja ci po prostu powiem, pocałuj mnie w nos. Widzicie, tak to jest. Jak ludzie sobie przają, to się spotykają i sobie gadają różne rzeczy. Oni się tak gadają, a się tak przekomarzają, że ja ci wcale nie chcę. Ja se tu wyszedłem na ten spacer, bo mi się w domu nudziło, a że ty akurat szła, no to ja już nic na to nie poradzę, że my włazimy w te same miejsca. To jest wszystko nieprawda. To są zaulity. Pamiętajcie o tym.